Сунтаар оҕо дьоҕурун сайыннарар уонна улуустааҕы IT-кииннэр бу Саҥа дьыл иннинэ Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан граҥҥа кыттан, Тобул саха тылын сайыннарар, үөрэтэр сыһыарыны оҥоруу диэн барылынан кыайыылаах буолан 500 тыһыынча олкуой хитиспиттэрэ. Оҕо айар нэдиэлэтин диэн декада ыыта сылдьабыт. Онтукайбытыгар бу ойуулук бу киирдэ анимационный киинэлэр туохтара конкурстара уонна дрон, радиоуправляемый массыыналар, робототехника туоҕа киирдэ. Онно күрэхтэһиилэр барыта сахалыы бара тураллар. Барыл биир тутуунан төрөөбүт төрүт тылы сайыннарар сыаллаах улуустааҕы ойуулук анимационнай оҕо ойуулуктарын күрэһэ тэрилиннэ. Манна 22 айар үлэ киирэн дьүүллүүр сүбэ кэрэхсэбилин ылла. Үөрэх хоһуйанаабытым диэн 22 заявка киирдэ, бу аата элбэх улахан аҥаара пластилин пластилиновай ойуулуктар этэ. Ол иһин бу кэлэр сылга бу күрэхпитин хылаай ыытарга сананабыт. Ону кэлэр сылга компьютернай анимация элбииригэр диэн үлэлэһэр санаалаахпыт. Кылаан кыайылааҕынан кыра эрдэҕиттэн компьютернай графиканнан умсугуйан дьарыктанар Кирилл Николаев буолла. Кини Кэҕэ диэн остуоруйаны ойуулук оҥорон үйэтиттэ. Сказку? Ну, потому что папа подхватил вдохновление. Я когда читал все сказки, чтобы взять вдохновление, и он взял от сказки «Кукушка». Могу дать несколько советов. Первое – это начать костную анимацию или нормальную анимацию, или хоть в флипоклипе анимировать долго. И, или взять и купить новый микрофончик. Бу күрэһи робототехника, дроннар күрэстэрэ тэриллэн кыайыылаахтара билиннилэр. Аны олунньу хүрбэт түс күнүгэр саха тылын хохотуона тэриллиэҕэ. Тэрийээччилэр ойууну көр диэн тылы бэркэ онньотон ойуулук диэн күрэһи тэрийбиттэр. Онтон дьарылыктара 2021 сыллаахха Сунтаарга кэлбит сахалыы таҥастаах бизон оҕото буолар. Тускуана Горохова, Кабельян Дамир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.